Әй, досым, ешкім есіпіраған жоқ па? Мені Сингбол каналыма тіркел, және де тіркел дегенде ұшыра бітпешейіз. Соны бас, және де колокольчикті басуды ұмытпа. Тезірек бас, және де астында лайк тұр, соны да баса ғой. Осы видеодан кейін астына комментарийді жазды ұмытпа. Түсіндіме? Мен досым, мені подведа жетпе. Давай, давай. Сәлем, достар, сендер мен ме? Сингбол, және де біз бүгін nscol.ru-да ойнаймыз. Курс бергелі көп болды. Осы видеоны бастамас бұрын. Әй, досым. Деп отырып айтам. Менің каналыма жаңа неме айтқандай подписаться етіңіздер. Йоу! Және де көптеген лайктарыңызды басыңыздар. Ана мынау деген кезде өздеріңіз білесіздер. Комментарийді жазудың бағыздар және де маған комментарий керек. Соларды оқып мен отвечать ете берем. Расында да курс бегелі өте көп болды. Енді мен nscol.ru-ды қайтадан бастайын деп отырмын. Сіздер мені көп күткен шығарсыздар. Енді мен осы видеоны түсіріп отырмын. Мені поддержать еткенде адамдарға өте рахметімді айтам. Қазір де поддержать етерімді. Опа, қойын. Көп. Кезіндер. Так. Не керегірі ма, не дәлі? Бас шылдырым. Қайсыз, қайсыз, қайсыз. Ой, енді бұл. Қашай. Ох, бірдім. А, ну тағы ма. Мен бұрын сіздерге айтқам. Мен Сингбол каналыма тіркеліңіздер дедім. Сіздер мен каналыма тіркелдіңіздер. Әлі де тіркеліңіздер. Деген видеолар түсірем. Әрліға алда көтеудеміз. Және де Сингбол каналыма емес. Тағы да. Жандостың каналы деген канал бар. Ол да Майнкрафт туралы түрлі-түрлі видеолар түсіреді. Мен оларды көремін. Және де Баксапау. Баксапауды ол да түсіреді. Ол да қызық, оған да подписаться етіңіздер. Так. Қой. Қойу. Мамам, бас істеймай. Дауыс жоқ тұр, бірақ дауыс жоқ. Алаха-баба. Ух! А, перезагрузка вот. Мен соққа қоя тұрам, одан бастаймыз. Достар, біз соға тұрамыз. Соға да бөлшерге бару, кесесес, опа. Аға, басқасына бару керек, мұна жүрі өже. Қанды шып бітті. Анам артын бірек.
Айо. Мынау не деген лол вообще? Мүмкін құлағаны ғой. Мүмкін құлаңыздар. Мынандай кезде қалай? Ома, өз-өзіме сенем айтырмын ғой. Мынаны аламыз. Барлық керекті заттар. Аламыз. Менде аяқ киім бар ма? Ой, ёма! Тағы да перезагрузка, тағы да өшіп. Тағы да жалғастырамыз. Уже аузыма алып кеттім. Жалғастырамыз. Мынаны көрдік. Жаңағы тез-тез заттарды алдық. Жаманыз. Опа. Плэк, покорки, Жерик. Чё это? Неге отпалы? Разорваны серверин. Айтадан грек. Анимира поиск сервера. Бузай. Генерация ландыша деси. Деси. Опа. Мен ачалға строкен.
Үтте тұрайық. Әлі. 45 секунд бар. Говори мне хоть, снимай свой платьбэк по карте, танцы моей кровати. Не говори мне хоть, снимай свой платьбэк. Половина моя, половина моя, половина моя. Ночь. Видимо, не догоняет нас. Просто останься без лишних раз. Знаю, ты непокорим, небо подскажет мне твое имя, словно мотива безумного джина. Кустерика армадигатина. Я твой герой, моя героиня, и ты мне нужна. А там что ж такое, что она надо ебать? Она не вот ебаси. Кла? И кла запектал. Блок койлмай болган, хорошо, ё-моё. Не сидишь на зене, на диван. Юу. Ты сам большой. Я хватит. Ау, халок. Осмы видео на оценке. Дай второй салон. Баксаты. Индекс канала. Синкоу. Вообще, канал на тіркеліңіздер. Осы айларда ма, келесі айларда ма, банда пи деген ашамыз, үшеміз. Соғанда тіркеліңіздер. Ал ендеше, осы видеоны аяқтаймыз, сау болыңыздар.